비즈니스 파트너랬어요. 그냥 성공했겠고요. 그리고 또 뭐 드러핑이었던 책. Untuk mengatologi kali ini dari Gizi Tiongkok. Hari ini aku mau ajak teman Tiongkok aku buat pemain makanan Indonesia. Teman Muslim di sini suku Queen, dan kita udah janjian di semua restoran Indonesia yang ada di Beijing sini. Tingnan mo, kita mo sa loob. Ayan po. Yay! Tumawa tayo mag-isa.